Acabo de ver en el árbol un ave que se mueve como una ardilla y vuela como un barranquero. Y sí, es el cucuardilla. A esta hermosa ave le dicen pájaro ardilla, cola de caballo, gallina del diablo, hasta Juanita le dicen. Se alimenta de insectos grandes como las avispas, las cigarras, los gusanos, arácnidos, lagartijas, frutos. El plumaje es color castaño en el dorso y en la cabeza. El pico es amarillo y el iris es rojo. Y en su cola generalmente plumas pardas pero nunca negras. Su llamado es un explosivo silbido y a veces como si le estuvieran dando durísimo a un palo. Y si en la calle gritan que viene Juanita, ya sabes que es el pájaro ardilla.